No sawv daws soj qab saib, tus heev dawb tom no yog Vam Hauj tus. Nqa kev kuj. Ua cas tiag tiag. Ib tug Vam Meej tus, ib tug Vam Meej tus, tus nraj los hav Vam Meej tus. Tus pem toj yog, tus pem toj Ntxoov Pov tus. Nqa kiag, khwv kev kuj. Khwv kev kuj, khwv kuj lauj. Lom zem tiag tiag. Nqa kiag ob kub. Zoo saib tiag tiag kwv tij phooj ywg. Nyuj ev thiab nyuj ev mas zoo saib tiag tiag. Txhob nti mas, yog no tsa thiab, txhob nti mas, txhob nti. Nqa ob teg nkaus los na, nqa ob teg nkaus. Tus liab nqa tus dawb los. Zoo saib tiag tiag kwv tij phooj ywg, nej saib zoo saib tiag tiag. Nqa kiag peb teg, nqa kiag peb teg. Txav kom li, yog nab tso li. Yog li mus pob tw tus nyuj rhiab pob tw na. Nqa kiag peb teg lawm. Chob kiag peb teg lawm. Ib tug nraug kub ib tug nraug zog tus no. Ib tug nraug kub ib tug, ib tug nraug kub ib tug nraug zog lawm. Ib tug nraug zog li ob tug no. Rov qab saib zoo saib tiag tiag. Nqa los kuj nqa, nraug zog muaj zog los kuj muaj zog. Yog tsis tob ces yog tsis ib ces, yog tsis tawv ces tom dab tus nyuj siab tus tiag. Rov qab saib lawm. Nyob rau ntawm Moos Xeev Cam Phuam zos Xab Khis, kuj muab tus nyuj nraug haib kawg nkaus rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws saib ua kev lom zem lawm. Chim no chim tshav kub dhau lawm lauj, es tsis tshua pom qha lawm. Tas zog lauj no. Zoo ntev ces tas zog thiab lauj. Yog, koj thiaj kuv ib chim, kuv thiaj koj ib chim lauj. Xyov tus twg tus yuav rhia lauj. Sib nrag nroo, npuj sam npuj xyuas. Tus tawv los tawv npaum ntawd tus. Npuj sam npuj xyuas. Kwv tij phooj ywg lauj, zoo saib tiag tiag lauj. Kuv peb tas lawm. Tas zog, tas zog thiab mob nqaij yog. Cov tuaj pas lauj, tuaj pas tuaj qhov lauj. Tus dawb tau tas lawm. Tus dawb tau swb lawm. Tus dawb puag pem tau swb lawm lauj. Tus no tau muaj lub yeej lawm lauj. Tus no yog Vam Meej Yaj nyob rau zos Xub Khis. Tus pem yog Ntxoov Pov Vaj nyob rau zos Xub Khis. Kuj tau swb lawm thiab sis kuj tshuav rau lwm zaus sawv daws mam soj qab saib txuas ntxiv mus na ib tsoom phooj ywg es sawv daws soj qab saib ua kev lom zem no mog. Nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws tuaj saib ua kev lom zem. Tus tawm plaws no yog Xaiv Khwb Vaj tus nyob rau zos Xub Khis mus Xais Cas Phoo. Sawv daws soj qab saib saib yuav nrog mus li cas no. Tus no tso nrog Faiv Txiaj Yaj tus nrog ua ke. Tus tawm plaws no yog Faiv Txiaj Yaj tus nyob rau zos Xub Khis thiab mus Xais Cas Phoo. Sawv daws soj qab saib saib khub no yuav nrog mus li cas no. Nrau kiag tam sim no los. Nrau tiag tiag os. Faiv Txiab tus tau tais lawm los, Faiv Txiab tus tau dhia lawm, npaj tos rau lwm zaus na. Xaiv Khwb tus tau yeej los, sawv daws soj qab saib, npaj siab dua lwm zaus ib tsoom me phooj ywg. Cov no txuas ntxiv ntawm no tus tawm plaws ntawm no los mus yog Xaiv Khwb Vaj, nws tau dhia los, yog tsis raug no yeej tsis dhia. Nyuj kuj zoo nkauj kawg thiab zoo nraug kawg. Sawv daws soj qab saib saib yuav nrog mus li cas no ib tsoom phooj ywg es sawv daws soj qab saib os. Sib cog soj qab saib tus ntawm no yog Yaj Thoj Vwj tus nyob rau zos Xub Khis, tus hauv nyuj dub kuj zoo nkauj kawg. Sawv daws soj qab mus saib hais yuav nrog mus li cas no. Rau tam sim no lawm na. Zoo nraug tshaj plaws na, nej soj qab saib tus nyuj no zoo nraug tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws. Npaj no nws tau swb lawm, tab tshuav lwm zaus na, npaj siab tiag tiag. Npaj siab rau lwm zaus peb tsis muaj tes nqa, nrau ceev kawg. Sawv daws soj qab saib pom thaum ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg tsoom kwv tij kuj tuaj txhij tuaj txhua tuaj coob kawg, peb tuaj saib ua kev lom zem. Ob tug kub nyuj muab cuab xim nrho lawm thiab. Koj nqa tsis tau kuv, kuv nqa tsis tau koj li cia saib. Tsis muaj ib tug nrau thawj kub li na, cia saib zoo li cas na. Lawv yuav kav haus npias no na, saib leej twg tau haus npias na. Sib cav sab qab saib saib zoo mus cas lawm, nraum tiag tiag. Txav kom deb os. Plaub ces yav tsis nqus xwb. Lawv cov tswv ces yeej txav tsis deb, los cov tswv ces xav los nkaus nyuj xwb lawm. Nej soj qab saib zoo saib tshaj plaws li. Tab sis khub no tsis muaj ib tug nqa na. Tsis yog, tus no yeej me dua. Koj nce kuv li yeej me os. Kuv niam tsis kuv lam kam tso. Ib tug ntag lauj. Rov qab sawv laij os. Muaj ceem tiag tiag. Zoo saib tshaj plaws tsoom phooj ywg, nej nrog peb saib lawm. Ib tug yog ib tug heev los, ib tug yog heev hluas na. Sawv daws soj qab saib zoo cas na. Nrau rau lauj. Tus tod tau tais los, tus heev liab tau tais los. Tus heev dub tau yeej los. Tus heev dub yog Yaj Thoj tus, Yaj Thoj Vwj tus. Tus heev liab tod yog Xaiv Vwj Vaj tus nyob rau zos Xu Phis. Zoo saib tshaj plaws tsoom phooj ywg, txawm nrau raug ib tug sab zog lawm los ua lub siab loj siab dav thiab lwm npaj mas ho yug lwm tus rov los sib nrauj ua kev lom zem xwb. Tsis txhob muaj kev chawj kev chim na tsoom phooj ywg es sawv daws soj qab saib li no. Nrau li no xwb cov neeg los mus tsev na, cab nyuj cab twm los mus tsev, sib cog saib. Neeg pais tsev zom zaws, nrau li no, cov nyuj nrau tag li no ces yuav pais tsev na. Npaj siab rau lwm zaus, ib ob hnub tom ntej mus rov qab tuaj tso rau nej saib no ib tsoom phooj ywg nyob saum fuab saum cua leej twg pom lawm pab caum qab thiab pab saib pab xyuas ua kev lom zem os ib tsoom me phooj ywg zoo.